kan alltså lastvärmas. Vi är överkommande 4 på landning. Vi rämmer cirka 10 minuter för vi kan starta den här inflyttningen. Vilka så duden välkomna till Las Palmas Gran Canaria. De ska vändas till sidan på deras plats med säkerhetsbältet fastspänt in till lysskiltet ovanover dem med fasten seatbelt-symbolet är blevet slukket och flyet står helt stille och har parkerat. Så hoppar kaptajn Granheim och hans besättning att de har haft en behaglig resa med oss idag och vi önskar dem alla en riktig god och solrig ferie. De skal huske at sætte uret en time tilbage for at få lokaltid hernede. Der er blot tilbage at sige tak for i dag og på gensyn på hjemrejsen. Så starter klokken 5, og for de som ikke har fået sendt urene endnu, så kan jeg fortælle, at vi her på Gran Canaria har 10 minutter over 2. Og alle de tidspunkter, som bliver givet i løbet af ugen her, det bliver spansk tid, så det vil være en stor fordel for jer at stille ud efter spansk tid. Der må den her ende være en kamp. Det skal vi ikke ind. No, yo no soy José, soy Pepe Juan, Fleita.